Om Swastiastu. Inggih, rahajeng semeng alit-alit, punapi gatrané rahina mangkin? Dumogi sami setata kénak rahajeng nggih. Ngiring ring rahina mangkin, wawanin malih materi pembelajaran bahasa Bali. Reditené sané sampun lintang, sampun katlatarang indik pidarta basa Bali. Sané mangkin, jagi lanturang Ibu peplajahannyané, indik wangun kruna, utamannyané indik kruna satma. Durus piarsayang. Inggih alit-alit, sané mangkin Ibu jagi nlatarang indik wangun kruna. Ring kelas 7 sampun taler katlatarang indik wangun kruna. Sané mangkin jagi tlatarang malih indik wangun kruna, utaminnyané kruna satma. Kapertama, teges kruna. Kruna inggih punika pupulan aksara sané madué arti. Ring basa Indonesia, kruna kabaos kata. Selanturnyané soroh kruna. Wénten papat soroh kruna. Sané kapertama, kruna lingga, kruna tiron, kruna polah, miwah kruna satma. Kruna lingga inggih punika kruna sané durung polih wewehan. Dadosnyané kruna punika marupa kata dasar yéning ring basa Indonesia. Selanturnyané kruna tiron. Inggih punika kruna lingga sané sampun polih wewehan sakadi pangater, pangiring, seselan, miwah gabungan seselan. Selanturnyané kruna polah. Kruna polah inggih punika kruna lingga sané polih wewehan anuswara minakadi nya, ma, na, nga. Nggih, ring kelas 7 sampun katlatarang sané rumasuk ring pangiring, pangater, seselan, lan gabungan seselan. Taler sampun katlatarang indik kruna polah nya, ma, na, nga. Selanturnyané indik kruna satma utawi kata majemuk yéning ring basa Indonesia. Kruna satma inggih punika kruna sané madué kedudukan setara, nénten saling nyihnayang. Jadi, kruna satma ini adalah kata-kata yang memiliki kedudukan setara dan tidak saling menjelaskan, disebut dengan kruna satma pepadan. Contoh, kruna satma pepadan puniki kakepah taler dados kalih. Kapertama, kruna satma pepadan matungkalik, taler kruna satma pepadan ngrasang arti. Kruna satma pepadan matungkalik, contohnyané, mémé bapa, peteng lemah, cenik kelih, tua bajang, miwah sané lianan. Dadosnyané, kruna satma pepadan matungkalik puniki, kruna-krunanyané matungkalikan lan madué kedudukan setara, nénten saling nyihnayang. Selanturnyané, kruna satma pepadan ngrasang arti. Contohnyané, kuning gading, olas asih, barak biing, mas manik, miwah sané lianan. Kruna satma tan pepadan ngrasang arti puniki, kruna sané kapertama lan kruna sané kaping kalihnyané punika nyihnayang teges. Contohnyané, kuning gading. Kruna sané kaping kalih nyihnayang kuningnyané punika gading taler barak biing. Kruna sané kaping kalih punika inggih ian punika biing, nyihnayang baraknyané punika biing. Jadi artinya kruna satma, kata majemuk setara menegaskan arti, artinya jadi kata yang satunya menjelaskan kata berikutnya. Seperti kuning gading. Jadi kuningnya itu dijelaskan oleh gadingnya, bahwa kuningnya itu gading. Begitu juga dengan barak biing. Jadi biingnya itu menjelaskan dia baraknya, bahwa baraknya itu adalah biing. Jadi kruna satma pepadan ngerasang arti itu mereka saling menjelaskan kata-katanya. Selanturnyané kruna satma inggihan punika angkepan kalih kruna sané lintang, angkepan kalih kruna utawi lintang sané suksemannyané asiki. Kruna satma ring basa Indonesia kabaos kruna satma majemuk. Kruna satma puniki kepah dados tiga. Sané kapertama kruna satma pepadan utawi setara, sampun katlatarang iwau. Selanturnyané kruna satma ten pepadan atau kata majemuk tidak setara, lan kruna satma tawah utawi kruna satma unik. Sané mangkin jagi katlatarang indik kruna satma ten pepadan, kata majemuk tidak setara kalau di bahasa Indonesia kan. Inggih punika kruna satma sané nénten kawangun, ampura, kruna satma sané kawangun antuk kalih kruna, nanging silih tunggilnyané pinaka kruna unteng, sané lianan pinaka keterangan. Kabaos kruna satma pepadan. Jadi, dalam kruna satma pepadan ini, satu katanya merupakan intinya dan kata berikutnya adalah keterangannya. Kruna satma ten pepadan puniki kepah dados kalih. Inggih punika, kruna kapertama dados unteng. Minakadi, selanturnyané kruna kaping kalih dados unteng. Dadosnyané, kruna satma ten pepadan puniki wénten kalih. Kapertama, kruna sané kapertama dados unteng, taler kruna kaping kalih sané dados unteng. Conto kruna kapertama dados unteng. Minakadi gedang renteng, galang kangin, biu kayu, tiing buluh. Punika wantah kruna-kruna sané kruna sané kapertama punika madué arti, taler kruna selanturnyané wantah keterangan. Dadosnyané, gedang punika unteng, renteng punika wantah keterangan. Jadi, kruna satma yang kata pertama merupakan ada inti, itu seperti gedang renteng. Gedang itu kita tahu bersama bahwa itu adalah buah pepaya. Lalu renteng itu adalah keterangan, menjelaskan bahwa gedangnya itu namanya adalah gedang renteng. Sama halnya dengan biu kayu. Kita tahu bersama bahwa biu itu adalah pisang. Dan kayu kalau diartikan itu berupa ya bahan bangunan. Namun, dalam konteks kruna satma puniki, biu dijelaskan oleh kayu. Maksudnya adalah, biu itu adalah pokok atau unteng, inti dari kata itu, dan kayu itu adalah menjelaskan jenis biu itu. Jadi, jenis pisang itu adalah pisang kayu, biu kayu. Nggih. Selanturnyané, kruna kaping kalih dados unteng. Jadi, yang selanjutnya adalah kata yang kedua itu yang merupakan intinya, dan kata pertama itu adalah keterangannya. Contohnya adalah dirgayusa, kerta raharja, kali yuga. Nggih, dadosnyané yusa punika wantah unteng lan dirga punika wantah keterangan. Dadosnyane dirga punika nerangang yusane punika. Nggih. Jadi umur panjang. Panjang umur. Dirga yusa, panjang umur. Jadi umur itu dijelaskan oleh panjangnya, panjang umur. Jadi kata keduanya merupakan inti dari kruna satma itu. Jadi kruna satma ten pepadan itu ada dua. Sane kapertama kruna pertama dados unteng, sane kaping kalih kruna kaping kalih dados unteng. Selanturnyane, kruna satma unik utawi kruna satma tawah. Inggih punika kruna satma sane kawangun antuk kalih kruna, nanging wantah silih sinunggil krunanyane sane madue arti yening sampun kaangkepang ring untengipun. Jadi, kruna unik, kruna satma unik ini adalah hanya dari dua kata itu, hanya satu saja yang memiliki arti. Berbeda tadi dengan mabinayan ring iwau, ring kruna satma ten pepadan. Punika maka kalih krunanyane madue arti, contohnyane biu kayu. Biu madue arti, taler kayu pateh madue arti. Nanging ring kruna satma unik puniki wantah silih sinunggil krunanyane sane madue arti. Umpaminyane, selem denges. Sane madue arti wantah selemnyane punika. Dengesnyane nika nenten prasida kaartosang. Nenten madue arti. Dadosnyane denges punika wantah nyihnayang selemnyane. Conto selanturnyane miik ngalup. Wantah miik kemanten sane madue arti, ngalupnyane punika nenten prasida kaartiang. Dadosnyane ngalup punika nyihnayang miiknyane punika. Selanturnyane wenten tegeh ngalih. Wantah tegehnyane punika sane madue arti. Peluh pidit, putih nyemplak, lan manis melenyet. Punika conto-conto kruna satma unik. Conto sane lianan, durus rereh adiri. Selanturnyane, ring rahinane mangkin, Ibu jagi Inggih, selanturnyane, Ibu jagi ngicenin alit-alit tugas. Tugasnyane durus cingakin ring buku Pangkaja Sari, buku paket druene, halaman 22 kantos 23. Tugas nenem miwah tugas pitu. Punika wenten makudang-kudang soal indik kruna satma, durus karyanin ring buku tulis, soal miwah jawaban kasurat. Yening sampun wusan, durus foto tugasnyane, taler kirim ring link sane sampun kacumawisang. Yening wenten pikobet ritatkala ngirim tugas ring link punika, durus kirim tugas alit-alit sami ring grup Basa Bali masing-masing kelas. Yening wenten pitaken, durus bligbagang ring grup punika. Sampunang alit-alit chat pribadi. Nggih, mangda sami jelas. Nggih, amunika manten peplajahan rahinane mangkin. Durus karyanin tugasnyane lan ngiring wawanin sukra sane jagi rauh. Puputang Ibu. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih alit-alit, punika wau panlatarang materi indik wangun kruna, utamanyane kruna satma. Dumogi sampun cacep nggih. Ring ungkur video taler sampun kaunggahang indik tugasnyane. Durus karyanin, taler kirim tugasnyane ring link sané sampun kacumawisang. Yéning nénten mrasidayang ngirim ring link, durusang kirim tugas alit-alit sami ring grup Basa Bali soang-soang kelas. Matur suksma, ngiring wawanin malih rerité sané jagi rauh. Om Santi, Santi, Santi Om.